Grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga. Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Ndai ten kaw na, Jinghpaw laika sharin hkaja ai lam hpe e hpang sa wa sa na re. Dai ni gaw anhte laika man 40 hte 42 kaw e rawng ai, a lu ai tara ngu ai ga baw hte e rau sha hkaja sa wa na re. Shawng nnan, ndai a lu ai tara ngu hpe e grai n hkaja shi yang, Jinghpaw laika, Chyum laika byin wa ai labau kadun hpe e shawng tsun dan mayu ai. Jinghpaw laika hpe e, Sara kaba Ola Hanson gin shalat ya nna, 1895 ning, May shata 5 ya shani hta e shagrin da ya lu sai re. Dai re majaw, May shata 5 ya shani hpe e, Jinghpaw laika nhtoi ngu na pyi anhte mai masat la nga ga ai re. Dai hpang, Sara kaba gaw mahkawn hti hkum 252, Yesu ngai hpe tsaw ai, ngu ai mahkawn hpe e shawng ga gale ya sai hku re ai. Dai hpang e, Sara kaba Damawng Naw karum ya ai hte, Yawhan a kabu gara shiga laika hpe e, Chyum laika hpe shawng gale hpang wa sai hku re. 32 ning na ai hpang, 1927 ning hta e, Sara kaba Damawng Naw a lata hta e, Jinghpaw Chyum laika hpe e ap ya lu sai hku re ai. Dai ni, anhte hti nga ai Chyum laika hpe e, daw lahkawng hku na anhte hti hkaja ra nga ga ai. Daw langai gaw, ga shaka dingsa ngu ai re ai. Langai gaw, ga shaka ningnan ngu ai re ai. Ga shaka dingsa daw hta e, laika buk yawng 39 rawng ai re. Ga shaka ningnan daw hta e yawng 27 rawng ai re. Dai re majaw, Chyum laika buk ting hta e, laika buk yawng 66 rawng ai re ai. Chyum laika hpe e hti hkaja wa ai shaloi, laika mying hpe e anhte shawng tsun ra ai. Dai ngut ai hpang, daw kaba hpe e shawng tsun ra ai. Dai ngut ai hpang, daw kaji hpe bai tsun ra na re. Ndai laika hta e, anhte dai ni hkaja sa wa na, a lu ai tara gaw, Madu Yesu Hkristu a bum ntsa na mungga ngu na mung yawng chye nga ai lam re ai. Dai hpe e, anhte Chyum laika hta e, ga shaka ningnan daw hta e, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 5, kaji 3 kaw na 11 hta e mu lu ai re nga ai. Ndai a lu ai tara hpe e, ndai laika hta e bang da ai lam gaw, dai ni anhte kamsham sai Hkristan hpung masha ni yawng gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai hte maren, Karai Kasang a kashu kasha ni hta e rawng ra nga ai myit masin hpe e, ndai kaw e ka tawn da ai, anhte ndai hpe e hkaja let e, grau nna Karai Kasang a mungchying sha jet wa na matu rai nga ai. Ndai hpe hti hkaja na, myit su wa na matu mung yaw shada let e, ndai kaw e ka bang da lam rai sai. Grai ya ahkying ten kaw na gaw, anhte a lu ai tara hpe e rau sha jawm hti let hkaja sa wa ga. Rai jang gaw, ma ni hte e, sara hte rau rai na, ndai hpe e jawm hti ga i. Hti hkum langai, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Ndai gaw malu ai ngu ai gaw, madu da sai lam hpe tsun ai re ai. Dinghta mungkan kaw rai timung, sumsing lamu a mungdan hpe madu da sai ngu ai lachyum re ai. Hti hkum lahkawng, yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai. Hkrum na mara ai, mara ai ngu gaw, du na aten hta e teng sha byin na lam hpe e tsun tawn da ai lam re ai. Ndai kaw e, a lu ai ngu ai hpe e nhkrem hku ka tawn da ai hpe anhte mu lu na re. Laga a ni hte e anhte n bung ai, lachyum shai ai, ndai gaw Karai Kasang awng sharawng ai lam, mai kaja ai lam re ai majaw, ndai a hpe e nhkrem hku na ka tawn da ai lam re ai. Laklai ai ga si re majaw, nhkrem hku ka da ai hpe e anhte chye na da ga. Hti hkum masum, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Hti 24, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Hti 25, matsan chye dum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum la ai hkrum na mara ai. Hti 26, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na maru ai. Ndai gaw maru ai ngu bai lawm sai. Dai gaw ndai lam gaw pahkam jaw da ai lam rai sai. Mu lu na maru ai, byin wa na maru ai, gaw teng teng byin na lam re ai lam hpe i, ndai gaw i ka tawn da lam re. Hti 27, shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Hti 28, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Hti 29, nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu sharin ya ai bum ntsa na mungga hta kaw na a lu ai tara lam hpe i hkaja sai lam re ai. Anhte ma ni mung, Chyum laika hta rawng ai Jinghpaw ga yan ni hpe i lu hti na rai sai. Dai rai majaw, hpang na pat bai hkrum ga, dai ni gaw ndai hte rai sai hku re. Yawng sharin hkam la ga, manu shadan chye la ga, lagaw nga n mai, kaya nga n mai, gara ga de mi du dim, shata ga de mi pra dim, jai lang ga, rau hti na, kut shangan